Góðan daginn og velkomin á sjónvarpsstöðina Fjölmiðlagrátmúrin. Við færum ykkur hinahliðina. ESB kreft innleiðingar sparperu því perur með glóðarfræði séu óvistvænar, en allt sem sýnist? Ungur drengur í suðu Þýskalandi tapaði smám saman öllu höfuðhári, augnhárum og augabrúnum eftir að hafa andað að sér kvikasilfursu uppgufun frá brotinni sparperu. Í kjölfarið þjáðist hann af köldu köstum og þunglindi. Greining læknisins var kvikasilfursmengun. Belgíska stofnunin Vito, sem metur sparperu fyrir ESB, rannsakaði einungis kvikasilfursmagn í 5 perum. Fyrir dr. Georg Steinhauser, geisla eðlisfræðing í Vín, slíkur rannsóknarfjöldi einungis hlægilegur og ótrúverðugur. Hann gagnrýnir rannsóknar aðferir ESB fyrir að mæla einungis kvikasilfursmagnið við gleri sjálft, en ekki kvikasilfurs uppgufuna sjálfa sem myndast þegar lampi brotnar. Hann segir, þessu hægt að líkja við það að ég mældi helíum innihald sprunginar blöðru á viðurlóðuninni við vekki blöðruna sjálfrar. Vító gengur út frá því að 80% af kvikasilfurs innihaldi sparperana endi í umhverfinu og í grunnvatninu. Þegar Evrópa verður algjörlega upplýst með sparperum, lenda daglega minnst okkosti 1 milljón sparpera í venlegu sorpi. Ef 5 milligrömm að kvika sér lukast lampa eru uppreiknuð, þá því árlega að ræða hið minnsta 146 tonn á baneitruðu kvika sérri sem dreifist jæmt umhver okkar. Ljós líffræðingurinn Alexander Wunsch hefur þetta málið að segja. Frá sjónarhóli læknisfræðinar hægt að líka banni við notkuna hefðbundinni ljósaperu við lögskipaðan líkamsárás, svo lengi sem ekki neitt sambærlegu ljósgjafi til staðar.